Konsumáveis hemodiálise ba fase raan nian iha Hospital Nasionál sei utiliza de'it to'o fulan rua hodi hein kuantidade boot. Ministériu Saúde liuhusi Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku halo adjudikasaun direta ba kompañia lokál ida hodi kompra konsumáveis hemodiálise ba fase raan ho karáter urjente ho durasaun tempu semana ida. Tanba ne'e iha sábadu ne'e líkidu hemodiálise ba fase raan ho kuantidade 400 to'o ona iha Timor-Leste. Tuir Diretór Apoiu Diagnóstiku no Terapéutiku Hospital Nasionál Guido Valadares, sira simu ona líkidu hemodiálise ba fase raan nian ne'e husi Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku hodi uza ba fulan rua, hodi hein INFPM sosa fali líkidu hemodiálise ho kuantidade boot. Relasiona ho hemodiálise ou fase raan nian ne'e, espesifikasaun ba líkidu ásidu ne'e, foin daudauk ita-boot sira akompaña iha semana hirak liubá, kompañia fornese la tuir spek, ne'e duni ami-nia komunikasaun ho parte INFPM no buka ona solusaun, sira fó ona responsabilidade ba kompañia balu hodi fornese spek, konsumáveis ba hemodiálise nian, ou ita bá bolu naran be espesifikamente líkidu ásidu ne'e. Kompañia hatama ona, balu uluk ona, i balu sei aban aban sei tama tan, ne'e hodi sustenta ba fulan rua nian, sambil INFPM buka solusaun ba kuantidade boot ne'e. Ne'ebé, em prinsípiu, funsionamentu unidade hemodiálise la'o nafatin hanesan baibain, pasiente sira mai fase raan hanesan baibain, la iha problema. Tuir ona espesifikasaun. Ida espesifikasaun ne'e ba sustenta fulan rua nian, ne'e ka? Agora kompañia hatama ne'e, sustenta ba fulan rua nian. Ne'e kuantidade ne'e barak demais, ne'e espesifikamente o sira relata mai katak o kuantidade ida barak hanesan ne'e, ne'e ba barak maibé sustenta de'it ba fulan rua nian. Kada pasiente semana ida fase raan dala ida to'o dala tolu, depende ba moras rins ne'ebé pasiente sofre, no pasiente balun mai ho kondisaun grave ona, médiku sira haruka fase kedas raan. Em termos de utilizasaun ba líkidu ásidu ou cairan ne'e, pasiente ida loron ida, ema ida, pasiente ida uza 5 litru. Signifika loron ida, tanba ida-ida ho nia jadwal ona, loron ida mákina ne'e bele, mákina 14 ne'e bele fase ba 40 pasientes. Signifika 5 vezes 40 ne'e 200 litros. 200 litros ne'ebé mak uza kada loron. Ne'e líkidu ásidu ne'ebé kompañia fornese. Ho nune'e ita, orsida ita-boot sira multiplika de'it ba semana ho anuál ne'e kuantidade hira. Ne'ebé nia demanda ne'e boot tebes. Ne'ebé ami husu nafatin atu, ami-nia liña koordenasaun ho parte INFPM atu fornese para stok ne'e estavel nafatin. Atu nune'e funsionamentu ba fase raan, mákina fase raan bele la'o nafatin. Mákina hemodiálise 14 mak daudaun ne'e funsiona iha Unidade Nefrolojia Hospital Nasionál, hodi atende pasiente 110 ne'ebé fase raan kada loron. Antes ne'e empreza Salmetiles sosa no importa ona líkidu ne'e ho kuantidade boot, maibé utilizadór Hospital Nasionál rejeita tanba la tuir espesifikasaun ne'ebé iha. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.